Benim sana sözüm var. Birlikte kahvaltı yapacağız. Bal olacak. Kaymak olacak. Zeytin ezmesi. Zeytin ezmesi de olacak. Sonra dil peyniri. Ne olur Dilan. Hayır. Dilan. Hayır. Dilan. Dilan aç gözünü. Dilan. Gözünü aç Dilan. Dilan aç gözlerini. Dilan. Dilan aç gözünü. Aç gözünü Dilan. Hayır. Dilan. Aç gözünü Dilan. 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 Dilan.